Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Alor, dan dernie leson, nou ti koumans explik regleman kan nou pe ranplas roza e osi konsernan fidya. Alor, nou kontign deziem parti konsernan sa mem mas'ala la. Alor, pou azordi, enn premie mas'ala, se selwi ki li pe ranplas enn roza faraz, alor li bizin konplet sa roza faraz la. Setadir, li pa gagn drwa kas sa roza la. Ibn Taymiyyah, rahimahullah, li dir, si enn madam finn koumans ranplas enn roza ki li finn manke pandan Ramadan, li oblize terminn li, e so misie pa pou gagn drwa fer li kas sa roza la. Alor, kontrerman a enn roza nafil, si enn dimoun li anvi, ninport ki ler, li gagn drwa kas sa roza la e li pena pou ranplase. Me enn roza ki faraz, di moman ki enn dimoun inn koumans li, li pa gagn drwa kas sa roza la. Komite Fatwa Larabi Saoudit dir, ratrapaz roza di mwa de Ramadan, li obligatwar. E kan enn dimoun finn koumans sa roza la, li obligatwar lor li pou li konplet li, e li pa gagn drwa kas sa roza la, exsepte si li ena enn exkiz lezifere par lasharia. Setadir, nou donn enn lexanp, enn dimoun inn koumans ranplas roza ki li ti rate pandan Ramadan. Answit, pandan lazourne, li koumans fer extra so. Alor, eski li gagn drwa kas sa roza la? Li dir, les, sipa kan fer inpe fre, lerla mo koumans ranplas mo roza. Li pa gagn drwa, parski se enn roza ki li faraz, alor li ena mem regleman. Li ena mem regleman, li pa gagn drwa kas sa roza la. Tandis ki si li ti pe gard enn roza ki nafil, li pe gagn so pandan lazourne, li dir, les, kan fer inpe fre, lerla mo pou gard roza, alor li gagn drwa kase. Kontrerman a enn roza ki li faraz. Sheikh Albani, rahimahullah, li dir, parey kouma pa gagn drwa kas enn roza dan Ramadan san okenn koz, de lamem fason, pa gagn drwa kas enn roza kan pe ranplas roza de Ramadan. Alor, sa bann lalwa ki nou obzerve pandan ki nou pe gard roza Ramadan, kan enn dimoun li pe ranplas roza Ramadan andeor Ramadan, sa bann lalwa la, li touzour an viger. Setadir, li bizin touzour obzerv sa bann lalwa la mem, e parmi ladan se, li pa gagn drwa kas sa roza la. Sheikh Uthaymin, rahimahullah, li dir, pa gagn drwa kas sa roza la, setadir seki nou pe ranplase pou Ramadan, exsepte pou enn exkiz irezistib. Setadir, parey kouma nou ti aprann avan, si enn dimoun, li pa pe kapav mem, setadir, sa pou gat so lasante, li pe bizin mem kas so roza, mem pandan Ramadan, alor, dan sa ka la, li gagn drwa, e lerla, li ranplas enn zour roza apre Ramadan. Alor, sa, li parey, si enn dimoun, li pe ranplas enn roza, li pa pe kapav mem, pe bizin kase, alor li kase, lerla li ranplas li. Sa se selwi ki li ena enn exkiz. Me selwi ki pena exkiz, li pa gagn drwa kas so roza. Alor, Sheikh Uthaymin, rahimahullah, li dir, roza ki nou ranplase, li parey kouma roza Ramadan, exsepte ki pena kafara ladan. Setadir, dan seki nou pe ranplase, nou pa gagn drwa kas li, apre nou ranplas li apre. Sheikh Fawzan, hafidahullah, li dir, kan enn dimoun fer niyat dan roza ki li pe ranplase, e li koumans gard li, li pa gagn drwa interonp li. Alor sa se enn premie mas'ala, kan nou koumans ranplas enn roza faraz, nou oblize terminn li. Deziem, selwi ki li pa finn ranplas so roza ziska Ramadan prosin, setadir avek neglizans. Li ti ena inpe roza ki li ti malad, li pa'nn resi garde, li ti ena de roza, trwa roza. Inn fini ariv lot Ramadan, li pa'nn gard sa de, trwa roza la. Setadir li fer neglizans. Alor, premie lopinion, bannla dir ki li bizin ranplas seki li ti dwa, apre ki li finn fini gard so roza Ramadan, e kan li pe ranplase, anmemtan li bizin tir fidya pou sak zour ki li finn fer neglizans pou li ranplase. Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir konsernan enn dimoun ki pa finn gard roza pandan lemwa de Ramadan, lakoz ki li ti malad, answit li finn bien e li pa finn gard so roza ziska ki li finn zwenn lot Ramadan. Setadir enn dimoun, dan Ramadan, li malad, de trwa zour, li pa'nn kapav garde. Selman, li pa'nn ranplas so roza, inn fini ariv lot Ramadan. Alor, li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti dir, li gard roza ki li finn zwenn, answit li gard roza dimwa ki li pa finn garde. Setadir, premie, roza ki faraz lor li, se ki sa Ramadan ki li pe viv la. Answit, lerla, li ranplas roza lane pase, e pou sak zour, li donn enn pov a manze. Pou sak zour, li donn enn pov a manze. Maymoun ibn Mahran, li dir, Ibn Abbas, radiyallahu anhu, li finn dir konsernan enn dimoun ki Ramadan finn zwenn li e ki li dwa roza Ramadan presedan. Alor, ki Ibn Abbas finn dir, li gard roza sa Ramadan la, e pou sak zour di Ramadan presedan, li donn enn pov a manze, e answit, lerla, li ranplas li. Setadir, li ranplase plis li donn fidya pou sak zour ki li finn manke. E Ata, li dir, enn dimoun finn malad dan Ramadan, answit li finn bien, me li pa finn gard roza ki li ti dwa, ziska lot Ramadan finn zwenn li. Alor, Abu Huraira radiyallahu anhu finn dir konsernan li, li gard roza ki finn zwenn li, e pou Ramadan presedan la, pou sak zour li donn enn pov enn moud froman, setadir dible tann pou li manze, e kan li terminn avek sa, li gard roza ki li finn rate par neglizans. E Mujahid, li dir, Abu Huraira radiyallahu anhu finn dir konsernan enn dimoun ki finn fer neglizans konsernan ranplas roza Ramadan ziska ki li finn zwenn lot Ramadan. Alor li dir, li gard roza sa mwa la ansam avek bann dimoun, answit li gard roza ki li finn fer neglizans e pou sak zour li donn enn pov a manze. Alor normalman, enn dimoun ki li ena roza pou li ranplase, li bizin ranplase. Sa neglizans ki li fer, lot Ramadan inn fini rantre, li pa'nn ranplas bann roza ki li ti dwa, alor pena dout li pou gagn pese pou sa, parski sa roza la ti obligatwar lor li. Li pe dwa roza, inn fini ariv lot Ramadan, li pankor ranplas sa bann la. Alor li pou gagn pese definitivman. Selman, li ena touzour sa kiksoz seki apel bizin ranplase la. Li touzour, kouma dir, pe dwa. Tan ki li pa ranplase, sa roza la, li res dan so, kouma dir, li bizin ranplas li, sinon li pou gagn pese. Alor, Komite Fatwa Arabi Saoudit dir, si san okenn koz, enn dimoun li retard roza ki li ti ena pou ranplase ziska Ramadan prosin, li bizin ranplas seki li finn manke, e pou sak zour, li donn enn pov a manze. E sa, se lopinion de bann oulama kouma Zuhri, Al-Awza'i, Malik, Al-Shafi'i, Ahmad e Ishaq ibn Rahawi. Alor, deziem lopinion, zot dir ki li ena selman pou ki li ranplas roza la. Setadir li pena pou donn enn pov a manze pou sak zour ki li pa finn gard roza. Alor, parmi bann ki zot lor sa lopinion la, nou gagn Sheikh Mohammad Bazmoul, li dir, selwi ki tarde pou ranplas roza Ramadan, ziska ki li zwenn lot Ramadan, li bizin zis ranplas seki li dwa, mem ki li finn tarde pou ranplas so roza avek neglizans oubien san neglizans. E Sheikh Albani, rahimahullah, li, li dir, pena okenn hadith otantik depi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam konsernan sa size la. Pena okenn hadith otantik. Setadir, tou sa bann hadith ki nou'nn mansione dan premie lopinion la, alor, Sheikh Albani, rahimahullah, pou li, sa bann hadith la, li pa bann hadith ki otantik. Alor, sa bann hadith la, normalman, ena trouv dan Bayhaqi, ena trouv dan Darqutni. Alor, Sheikh Albani, rahimahullah, pou li, sa bann hadith la, li pa otantik. E parmi bann ki lor lopinion ki enn dimoun ki li finn fer neglizans, li ranplas roza, li pena pou donn enn pov a manze, nou gagn Imam Abu Hanifa, Al-Muzani, Ibn Hazm e Sheikh Uthaymin, rahimahullah. E sa ki li paret enn tipe pli for. Setadir enn dimoun, si li finn fer neglizans, li bizin zis ranplase, li pena pou tir fidya, setadir li pena pou donn enn pov a manze pou sa roza ki li finn rate. Aster, si enn dimoun, li pe ranplas roza apre prosin Ramadan, me selman li ti ena enn exkiz, setadir dimoun la, li ti ena de roza, trwa roza pou li ranplase, li'nn malad, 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 ziska ki lot Ramadan inn vini. Lot Ramadan inn vini, li pa'nn resi ranplas sa roza seki li ti ena dan Ramadan pase la. Alor, Komite Fatwa Arabi Saoudit dir, si to finn retard ranplas roza ziska lot Ramadan pou enn exkiz, alor to pena nanye pou fer, exsepte ranplas roza ki to finn rate. Setadir, Komite Fatwa Arabi Saoudit dir, pena pou donn fidya, li zis ranplas, to ti ena de roza ki to pa'nn resi garde, to gard to de roza, ti ena trwa, to gard trwa, pena pou tir fidya, pena pou donn enn pov a manze. E Omar radiallahu anhu, li ti lor lopinion ki li ti pe konsider bann meyer zour oubien lokazion pou ranplas roza de Ramadan, li ti pe konsider sa 10 premie zour de Dhul Hijja la kom meyer lokazion pou ranplas roza Ramadan. Qais, li dir, Omar radiallahu anhu ti pe trouv sa agreab pou ranplas roza Ramadan pandan le 10 premie zour de Dhul Hijja. Alor, le 10 premie zour de Dhul Hijja, so valer se 10 meyer zour de lane. E alor, li ti pe trouv sa meyer si enn dimoun, li deza ena roza Ramadan pou li ranplase, ranplas li dan sa 10 meyer zour de Dhul Hijja la. Alor, anmemtan, li pe profite avek sa 10 meyer zour la. Aster, si enn dimoun, li ena enn roza faraz pou li ranplase, eski li gagn drwa ranplas sa roza faraz la avek de niyat? Alor, ninport ki ibadat faraz ki ena, ki li swa swalat, ki li swa roza, ki li swa ninport ki ibadat, nou pa gagn drwa zwenn li avek enn ibadat ki nafil. Setadir, nou fer li avek lintansion faraz ek nafil. Pa kapav fer. Nou pa kapav fer enn ibadat avek lintansion faraz ek nafil. Swa li faraz, swa li nafil. Kontrerman a enn ibadat ki nafil, sa nou kapav fer li avek plizier lintansion. Kom li te fer dan Larabi Saoudit dir, pa gagn drwa gard roza nafil avek de lintansion, enn lintansion pou ranplas roza faraz e enn lintansion pou gard roza ki sunna. Setadir, par exanp, enn dimoun, li ena pou ranplas roza Ramadan. Alor, li pe gard roza Ramadan avek niyat ki ete, niyat roza Ramadan. Anmemtan, inn ariv Arafat, li dir, roza Ramadan avek Arafat. Sa la faraz, lot la sunna. Alor, li pa korek. Oubien, roza Ramadan avek roza, sepa, Ashura, oubien roza, ninport ki roza ki nafil, enn dimoun, sepa, Ayyamul Bid, oubien bann roza dan Shawwal. Alor, kouma Ramadan inn fini, li dir, ena sis roza Shawwal pou garde. Be, mo gard li avek lintansion mo pe ranplas osi roza Ramadan. Alor sa, li pa korek, parski se de ibadat ki diferan, enn la li faraz, enn la li nafil. Alor, kanta roza ki nafil, sa la nou gagn drwa gard li avek plizier lintansion. Par exanp, enn dimoun, li pe gard roza Ayyamul Bid, 13, 14, 15. Anmemtan, sepa lindi, oubien li pe koinsid avek lindi, oubien li pe koinsid avek zedi, oubien enn dimoun li pe gard roza Shawwal, li pe fer li koinsid avek lindi oubien zedi, oubien Ayyamul Bid. Alor sa li pa enn problem, sa la li permisib, parski toulede se de ibadat ki li nafil. Alor, selwi ki li ti enn mizilman, answit li finn fer ridda, setadir li apostazie, li kit Lislam, li finn ale. Li retourn dan Lislam, li retourn dan Lislam, eski nou dir li ranplas bann roza ki to ti manke pandan ki to ti fer ridda? Alor, parey kouma selwi ki li ti kafir, kan li rant dan Lislam, nou pa dir li ranplas bann roza ki li pa ti garde kan li ti ankor mizilman, kan li ti ankor enn non-mizilman. Koumsamem, enn murtad, enn ki finn apostazie, li pena pou ranplas bann roza ki li pa finn garde pandan so ridda. Komite Fatwa Larabi Saoudit dir, le murtad, setadir enn ki finn apostazie, alor, kan li finn retourn ver Lislam, li pa et ordone pou ranplas roza ki li finn manke. Alor, si, par exanp, enn dimoun, li kit Lislam, li viv kouma enn moushrik, sepa 4 an, sepa 5 an, kan li fer tawba, li retourn ver Lislam, nou pa dir li ranplas sa 4 an, 5 an ki li pa finn gard roza la. Alor, pena dout ki li difisil, li pou difisil, enn dimoun 5 an li pa'nn gard roza, 5 fwa 30, li fer 150, alor dir li ranplas 150 roza, ansam avek Ramadan ki li pou viv, lamwatie lane, li bizin gard roza. Alor, Lislam pa met sa kalite difikilte la lor enn dimoun. Aster, enn dimoun ki li malad, li finn mor avan ki li gagn so lasante pou li ranplas roza Ramadan. Sheikh Fawzan, hafidahullah, li dir, le malad ki finn deles roza akoz maladi e li finn kontigne malad ziska ki li finn mor, pena nanye lor li. Setadir sa dimoun la, li pa kapav gard roza, ki fer? Akoz li malad, ti ena enn rezon. Li pa'nn kapav mem ranplas so roza, parski li kontign malad. Alor sa dimoun la inn mor, li pena nanye. Alor sa se lopinion mazorite bann oulama. Alor pena dout ki ena diverzans ladan, ena dir, sipa so bann pros bizin ranplase, et cetera. Aster konsernan fidya, ena enn konsepsion ki ena dimoun dir, be olie ki, kouma dir, donn sa dimoun pov la manze, setadir donn li an espes, nou donn li larzan, li aste seki li anvi, li manze. Alor, sa se enn kiksoz ki li pa permisib. Selwi ki ena pou donn fidya, li bizin donn an manze mem, an espes mem. Li pa gagn drwa tir larzan olie manze. Komite Fatwa Larabi Saoudit dir, donn larzan olie donn bann pov manze, sa li pa konte. Alor, sa ibadat la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, inn spesifie li dan enn fason, setadir tir manze mem donn sa dimoun la. Alor nou, nou pa gagn drwa sanz fason la, sanz fason fer sa ibadat la. Nou dir non, nou pa pou donn manze, nou pou donn larzan. Alor, par exanp, alor, normalman, ou trouv dimoun toultan, kan Lislam inn dir enn zafer, sirtou bann ki kontan bida, zot pou vir li. Zakatul fitr, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou pou tir an espes. Pa dir non, be zakatul fitr, dan lepok Ramadan, dimoun la, li pou gagn boukou sipa diri, plito nou donn li larzan. Plito nou donn li larzan. Lerla kan inn ariv ler pou donn zakatul mal, setadir larzan, alor ki nou bizin tir li an likid, la zot dir non, be nou pa donn li larzan, nou aste rasion, nou donn li. Alor zot, zot fer lekontrer. Seki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn ansegne, pena dout, se sa ki meyer. Alor, zakatul fitr, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou pou tir an espes. Nou tir li an espes, nou pa tir an likid. Zakat larzan, setadir larzan likid, nou bizin tir li an larzan likid. Alor nou tir li an larzan likid, nou pa aste komision, nou donn sa dimoun la. Parey koumsa mem, fidya, Lislam inn ansegn nou tir li an espes. Setadir nou tir li an nouritir, nou donn sa dimoun la, nou pa donn li larzan pou ki li al aste. Alor sa se konsernan fidya. Me ena seki apel wakala, setadir enn dimoun, li, li responsab, ou donn li larzan, li, li pou al aste, li pou al aste, sipa nouritir la, sipa diri la, lerla li, li pou al partaze sa, se enn kiksoz ki li, li permisib. Aster ki kantite nouritir nou done kom fidya? Komite Fatwa Arabi Saoudi dir, konsernan fidya, li sifi ki pou sak zour ki to pa finn gard roza, to donn enn pov a manze. So kantite, se lamwatie sa ki li apepre, setadir 1.5 kilo diri oubien dible tann, oubien kiksoz sanblab a sa ki normalman bann dimoun manze dan zot pei. Setadir apepre 3 liv diri. Apepre 3 liv diri, setadir enn tipe mwins normalman, ena fwa li 2800 gram, ena fwa 2900 gram, et cetera. Alor pou, kouma dir, nou gagn mezir enn tipe pli korek, nou dir 3 liv, setadir 1 kilo edmi. Alor, sa li depann, setadir dan pei ki enn dimoun li pe viv. Setadir dan Moris, normalman, nouritir ki nou manze toulezour, se diri. Tandis petet dan bann pei Maghreb, sipa Alzeri, Marok, sipa zot kapav manz, sipa kouskous oubien makaroni, bann kiksoz koumsa. Alor, nouritir ki dan sa pei la, li predominan, alor nou tir sa mem, nou donn sa dimoun la 3 liv de sa kiksoz la. Sheikh Fawzan, hafidahullah, li dir, kantite ki nou donn lepov pou sak zour, se lamwatie sa, setadir apepre 1 kilo edmi dible tann, oubien diri, oubien seki dimoun manze dan sa pei la. Alor, normalman, manze ki predominan. Setadir, ena bann lezot manze ki dimoun kapav manze, me nou get manze ki predominan, e sa, li kapav depann d'enn pei a enn lot. E koumsa mem, enn dimoun li gagn drwa rasanble fidya de plizier zour, li donn enn sel kou. Par exanp, li ti ena, sipa 5 zour, li pa'nn kapav gard roza, li ti malad, oubien enn dimoun ki malad mem, enn vie dimoun, enn mwa Ramadan, li pa'nn kapav garde, li bizin tir fidya. Setadir, li bizin tir pou 30 zour. Li bizin tir pou 30 zour, alor li gagn drwa tir pou sa 30 zour la dan enn sel kou. Ayyub, rahimahullah, li dir enn lane, Anas ibn Malik pa finn kapav gard roza. Li finn prepar enn lasoup, li finn invit 30 pov e li finn fer bann la manze plin vant. Setadir, enn sel zour, li fer 30 dimoun manze, li fini akit so fidya. Sheikh Fawzan, hafidahullah, li dir, selwi ki dwa kelke zour de Ramadan, kan donn a manze finn vinn obligatwar lor li, li kapav donn pou sak zour dan sa zour la mem, setadir enn sel zour, li donn tou ladan mem, li kapav rasanble fidya sa bann zour la, e enn sel kou li donn sa bann pov, pena nanye de mal ladan, e li kapav donn sa a plizier pov oubien enn sel pov, si sa pov la, li pe an bezwin de sa. Setadir, li enn kiksoz ki ouver, li pe anvi donn 30 zour so fidya a enn sel dimoun, li gagn drwa. Li pe anvi donn so 30 zour fidya a kat, sink dimoun, li gagn drwa. Li pa enn problem. Li anvi donn so 30 zour fidya enn sel zour, li pa enn problem. Li anvi partaz li dan 30 zour, dan 10 zour, li pa enn problem. Setadir, li enn kiksoz ki ouver, me seki inportan, se li donn so fidya. Sheikh Ibn Baz, rahimahullah, dir, gagn drwa donn manze dan koumansman Ramadan, so omilie oubien so lafin. Setadir, enn dimoun, si li pe bizin tir fidya, li kapav tir li dan koumansman Ramadan, li pe kone enn mwa li pa pou kapav garde, li fini tir so enn mwa dan koumansman Ramadan, oubien omilie, oubien lafin, li pa enn problem. E mem apre Ramadan, enn dimoun li gagn drwa tir so fidya. Li gagn drwa tir fidya, me meyer, li kone li pa pou kapav garde dan Ramadan, alor li fini tir so fidya. Par exanp, si enn dimoun, bann dernie zour Ramadan, li gagn enn kalite malad kot li kone li pa pou kapav ranplas so roza. Li pa pou kapav ranplas so roza. Alor, sa dimoun la, apre Ramadan, li tir so fidya, li pa enn problem. Komite Fatwa Arabi Saoudi dir, li sifi ki to donn sa a enn sel pov oubien plis ki enn, o koumansman di mwa, o kour di mwa, oubien dan lafin de sa mwa la. Setadir, li pa enn problem, se enn kiksoz ki li ouver, e kouma nou dir, kapav donn sa enn sel pov, kapav donn sa plizier pov, li pa enn problem. E kanta selwi ki, li dir, li pou tir fidya avan Ramadan rantre. Avan Ramadan rantre, dir, be, mo ena pou tir fidya mem, les mo fini tir li. Alor sa, li pa korek. Imam An-Nawawi, rahimahullah, li dir, nou bann konpagnon dakor lor la, ki le vieyar ki inkapab e le malad ki pena lespwar ki geri, li pa gagn drwa fini tir fidya avan larantre de Ramadan. Setadir, li bizin atann Omwin, premie zour Ramadan, lerla li kapav koumans tire, me avan Ramadan rantre, li pa gagn drwa tire. E Ata, li dir, Ibn Abbas radiyallahu anhu finn dir, konsernan ayat Quran, "وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين", bann ki kapav gard roza, zot donn fidya, nouritir d'enn sel pov, selwi ki de so prop gre, li fer enn dibien, sa li meyer pou li. Alor, li dir, "فمن تطوع خيرا فهو خير له", selwi ki de so prop gre, li fer enn dibien, sa li meyer pou li. Alor, Ibn Abbas dir, si li azout ankor enn pov, sa li meyer pou li. Alor, normalman, enn dimoun, li pa gard enn zour roza Ramadan, li bizin nouri enn pov. Alor, Ibn Abbas dir, be, si to donn ankor enn, li pa enn problem. Alor, pena dout, se enn bon aksion ki to pe fer. Alor, si enn dimoun li pe kapav, enn zour ki li pa'nn resi gard roza, li pe bizin nouri enn pov, li dir, "Non, les mo nouri de, les mo nouri trwa." Alor, sa li enn kiksoz ki li ouver, li pa enn problem. Muawiya ibn Qurra, li dir Anas ibn Malik pa ti kapav gard roza dan Ramadan, alor sak zour li finn donn kat pov a manze. Finn donn kat pov a manze. Alor, pena dout ki sa, se enn bon aksion. Anmemtan, li pe donn so fidya, anmemtan, li pe donn bann pov a manze, alor pena dout ki li pou gagn rekonpans. Aster, si enn dimoun, li pa'nn kapav gard roza Ramadan, li pe bizin tir fidya, aster limem li enn dimoun ki pov. Limem li enn dimoun ki pov. Alor, Komite Fatwa Arabi Saoudi dir, si to pa kapav donn manze, sa li tonbe de twa. E dan lot fatwa ankor, zot dir, selwi ki pa kapav donn manze akoz ki li pov, sa tonbe de li e li pena nanye pou li fer. Setadir sa dimoun la, li malad, me selman li pena ase larzan pou ki, koumadir, li al tir fidya. Sirtou si, koumadir, dimoun, li, enn mwa Ramadan, li pa kapav gard roza, li bizin tir enn mwa net so fidya. Alor, normalman, li enn tipe boukou. Aster sa dimoun la, li deza pov, me kouma li mem li pou tire pou li donn bann lezot, alor sa li tonbe de li. Sa, li tonbe de li. E koumsa mem, nou gagn drwa tir fidya, tigit par tigit. Sheikh Ibn Baz, rahimahullah, li dir, si to pa kapav donn sa bann pov la manze dan enn sel mwa, setadir, enn dimoun li dir, "Mo pou donn li sipa dan Shawwal." Si li pa pe kapav dan Shawwal, alor li dir, pena nanye de mal ladan. Pena nanye de mal si to donn sertin dan enn mwa, lezot dan enn lot mwa, e lezot dan enn lot mwa, dapre to kapasite. Alor, enn dimoun, li pe trouv ki dan enn sel mwa, li pa pou kapav fer sipa 30 pov manze. Li dir, "Be, sipa sak mwa, mo pou fer sipa 10, 10 pov manze, ziska ki li termine, oubien 5, 5 pov manze, ziska ki li termine." Alor, li pa enn problem. Alor, sa, se enn kiksoz ki li ouver, li ase ouver e li fasil pou ki enn dimoun li met li an pratik. Si enn dimoun li tir fidya, setadir, dimoun la, li ti pe panse ki li pa pou geri, li malad, alor, li fini tir so fidya, answit, inn arive ki li finn geri, sa dimoun la, li pena pou ranplas bann zour roza ki li pa finn garde. Alor, fidya ki li'nn tire, sa li sifi pou li. Li ti malad, li ti pe panse ki li pa pou bien, me selman inn arive ki li'nn fini bien, li'nn fini tir so fidya, li pena pou ranplas sa bann zour roza ki li pa'nn garde la. Fidya ki li'nn tire, sa la, li sifi pou li. Alor, sa se sertin bann masala inportan konsernan ranplas roza e fidya. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li met konpreansion dan nou leker. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.